Ja. En ben je benieuwd hoe we het doen? Nee. Ze mooi niks zien, hè? Ut namme fan de tsjerkeried mei ik jim hjir en thús fan herte wolkom hite yn dizze stadstein, wêr wy meikoar ontmoete en begroete. Us eigen dominee giet foar. 3000 euro. Voorlopig. Als de liefde dwars door alles overwint. Als ik lach om alle waanzin en tegen elke stroming. Aan het einde altijd. De genade van onze Heer Jezus Christus en de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest is met Het licht viel door de ramen op jouw marmerbleke huid. Je ogen waren lichter blauw dan ooit. En je handen lagen stil op de leuning van de stoel. De stilte was onbeschrijfelijk mooi. De klok die aan de muur hing was het enige geluid. En naast jou hing een foto in een lijst. Goeie. Daar stonden wij Ja, samen waaien. ergens aan de zee. En je keek naar mij en zei, waar is de tijd? Je leeft maar één keer, voor je het weet is het voorbij. Je leeft maar één keer, het is een achtbaan door de tijd. Je leeft maar één keer, leeft maar één keer. En het lijkt zo simpel, maar je vergeet het telkens weer. Het lijkt zo lang geleden, maar vandaag zag ik jou weer. In mijn kinderen, die jij nooit hebt gekend. En ze vroegen wie jij was, en ik zei kijk maar naar mij. Ze is de bron van alles wat ik ben. Als ik licht zie in het donker, als de woede soms ontvlamt. Als de liefde dwars door alles overwint. Als ik lach om alle waanzin en tegen elke stroming. Aan het einde altijd weer opnieuw begin. Want je leeft maar één keer. En voor je het weet is het voorbij. Je leeft maar één keer. Het is een achtbaan door de tijd. Je leeft maar één keer. Leef maar één keer. En het lijkt zo simpel. Maar je vergeet het telkens weer. Je vergeet het telkens weer. Je leeft maar één keer. Voor je het weet is het voorbij. Je leeft maar één keer. Het is een achtbaan door de tijd. Je leeft maar één keer. Leeft maar één keer en het lijkt zo simpel. Maar je vergeet het telkens weer. De genade van onze Heer Jezus Christus en de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest is met jullie.